Egbe ye tọn. Ma bẹghe ọ ye tọn kherhe kherhe. Iye wẹ tama mẹ vbọ yi? De ne uwẹ tama mẹ vbọ na? Iyore ọmọ ne uwẹ ye egbe biẹ, egbe ma rran. So, ma ukhunmwu ne ọ keghi ne uwẹ a rrie, ne uwẹ rrie ne ọvbokhan na, wa copy ma mwẹ emwa na. Ọ da mwẹ ne ọ gbe. Iya, ya wa tẹ mwẹ kherhe, uwẹ ya khian vbe ye ọmọ ru. Ah, wẹ ma rre evba vbe imẹ rhie ukhunmwu nẹ evba ban. Now, listen for me clearly. Vbene deghẹ ọ ma zẹ ye ni, egbe ma rran ni. Ah, enọsi wẹ ugbẹn khin. Uwẹ clinic wẹ na winna miẹn igho uki agba. Uki agba i rhie igho nuẹn. And doctor wẹ rre evba ni. So, Iyore wẹ ghi gbe doctor wẹ ne u ka ma rẹn wẹ oko emwi egbe ma rran. Ukhunmwu ne ọ keke ne a rhie ọmọ ne a rhie nẹ. U wa complain ma mwẹ emwa na, Iyore. Abọ ke hia ya bu doctor. Àwọn ghi mọ be clinic ni ne doctor. Ekhue rere mu yeye. Listen for me again carefully. Ne I gu ẹre guan, ne I kan mwẹ yuẹ ọ. Rhunmwuda u mwẹ wan yeye. De uwẹ ghi a tila rre nurse, Iyore. Ọmọ ne uwẹ biẹ, egbe ma rran, vbene uwẹ kpẹsẹ vbe nurse. So, ma ukhunmwu ne ọ keke ne a rhie ne ọvbokhan na, Iyore. Ọ da mwẹ kpọlọ nuẹn gbe. E, a ru ẹre rre. A gua zebo. A hẹ wẹ vbọ. U bẹghe wẹ nian. Gu mwẹ khama wẹ. Te I mwẹ certificate ne I ya ye school as a trained nurse. I am a well trained nurse. Gu wẹ na. Artillery nurse. No, wa guan. Gu mwẹ khama wẹ. Artillery nurse. Auxiliary a tie ẹre. Wẹ ku emwi na ye auxiliary nurse. What is the matter with you? Ọnii emwa ne ọ ku si, a tie artillery nurse, de wẹ ma ẹ, uwẹ khin vbe arria na, ẹ uwẹ khin vbe arria nọ lele ẹdẹ. Ma, uwẹ wa nọ kpẹre. Ọgbẹni wẹ wi wa, ọmọ ne uwẹ yin egbe, egbe ma rran, ma ukhunmwu ne a rhie nẹ. La wo vbe igho mẹ ne u ku vbe ya mu ma rrie hospital ni, Ya fo, gberra na, gberra na sọ mwẹ vbe okua, fo ne uwẹ wa. Miẹn. La rhie mẹ. Wẹ fian obọ fua, ma miẹn igho nẹ. Artillery nurse, ọ zuọ. E nurse wu khin, ọ mu gbe ma rran wẹ ma ukhunmwu ne ọ keke ne uwa rhie nẹ. Fuẹn nuẹn, gba ọghẹ, ọmọ ne u biẹ. Kabọ. Sakọ. Sakọ. Ya mu ghe gbede ni. Vbọ na khuẹto ne uwa wo yi mọ? Vbọ na khuẹto yi? Sister, gu mwẹ ka wẹ fo nẹ, u ke ghẹ de ọmọ. Ẹ i to ne mẹ wẹ ne uwa ru na. Sister, gu mwẹ wẹ nẹ, u ke ghẹ de ọ de yọ. Ẹ kue, kere sister wa duẹ. E madam te wẹ te yọ fo nẹ, de gbe sun. Mẹ gbe na suan. Te uwa tama mẹ uwa ti wẹ, I mudia khẹ madam uwa. Rhunmwuda mẹ te de mwẹ na ya wẹ. Sister, ọna mẹ sẹ ne ọ si ẹzọ. Mẹ mwẹ uwu imẹ, ya yọ ọghe mwẹ wẹ. Mẹ ma vbe ta ọghe ẹzọ. Te imẹ wẹ ne imẹ tama uwa wẹ, mẹ mwẹ ọna ya wẹ practical. Oko mwẹ practical. Te ọ wẹ sẹ okhuo na re, ugbẹn ọ ghi mwẹ ọna ya wẹ, wẹ gha force ẹre ra? Ziengbe, wẹ fẹko, e madam do họn, ọ ma kan mwẹ vbọ, I gu uwa mwẹ obọ vbọ. Ọ gha yan vbo? I mwẹ obọ vbọ o, ghẹ, I wa ke ma ju ẹre, ọ gha de ne uwa, wa ghẹ tie mwẹ vbọ. Ta ni werriegbe ta. Ija. Ẹ ne uwẹ ta wẹ mwẹ o. Ẹ ne uwa vbe uwa werriegbe mwẹ o. I wa ne uwa vbe uwa werriegbe mwẹ o ke a wu. Rhunmwuda na do wẹ tore salo, wa wa na wu wa mwẹ o. Ah, wa werriegbe mwẹ o, wa ke a wu. Unu kpa wa rhie agbọn sẹ, ya gie madam wa rre ni talọ ma ẹ. Wa werriegbe mwẹ o, wa ke a wu. Wa gbe, wa gbe ọmọ mọdọ mọ sọnọ. Rhunmwuda do wẹ tore salo, wa wa wu wa mwẹ o. I ma bẹghe salo ọvbehe vbe ni la. Ya gie madam wa rre ni report ma ẹ. Wa werriegbe mwẹ o, wa ke a wu. Ẹ ne uwa vbe uwa werriegbe mwẹ o. Uwa o wa. Avbe ọmọ ta, avbe ọmọ khọe. Avbe ne iran vbe iran mwẹ o. Wa werriegbe mwẹ o, wa ke a wu. Uwa o wa. Avbe irẹn mwẹ o. Wa tu uwa agbọn. Wọ ghe customer na. Ai, senior girl. Eh, darling, vbọ ye na? Iye mẹ, u miẹn wẹ ra rre ukpo a, ẹre na miẹn ghẹ ọ wa wẹ ye sin. Ọna ọvbokhan. E baby, ṣe egbe ma? Eh, egbe ma nẹ. Usukhun ya ni viọ otọ nẹ ne u sa nẹ. Ise ya nẹ, ma wa gba da ye ba wọn sef. Eh, wa ye da ye. Wa miẹn owa. Wa miẹn, ọwọ wa gbo nẹ fever lọghọ. Ẹghẹ na ma na ye ya gbo ya treat malaria. Eh? Wẹ ma khama ghi mẹ viọ ukhunmwu nẹ, ghi mẹ sẹ ukhunmwu nẹ. I khama, nọ gie mwẹ ni khin. Ọ ma rrie hospital mẹ, ọ na khama mwẹ wẹ ẹyẹn ya gbo ya treat ọmọmọ. I gbe wa, a ma wo ovbi mẹ. Erha baby rre nia? Ao, mẹ rre. Osanobua ni rran mwẹ. Ọnii okpia. Egbe ọkpa vbe nọ vbe ya yere wẹ iran da wa. Hello, sweetheart. Mommy is back home. Mommy is back home, baby. Isọkẹn. Eh. Ide o, ni sẹ gie si emwi ne ọ rre. Okay. Uhi ọrhunmwu yẹn tota ide. Okay, go. Eya, wa ye ẹre nẹ. I ma ya ye ibiẹka na ke school rre. Iran ma rre rhunmwuda ovbi ẹre ne egbe ma rran ni, eva ne ọkpa wa rre owa. Ọbokhian. Eh. Efa wẹ tobọ. Dọmọ sa. Ọbokhian. Dọmọ sa. Ya, ya, wo vbe dian. Ma vbe rre mwa. Gberra wa. Eh. Dọmọ sa. Kọ. Isọkẹn, u miẹn wẹ fi ododo ẹ. Uwẹ ne egbe ma rran o. De ọ zẹ ye. Ọ vbe ma nẹ. Sa wẹ si. Kọ. Kọ. Ọbokhian. Wẹ fo nọ ye trouser, wẹ ku iran ọwọdọ wẹ ye. Vbe a khian ne u gha nọ rre uwu wẹ vbe ivbi aleke, avbe chuperu hẹ. Okay. Ah, epa. Wẹ ọ rhie permission nẹ ne ọ ya yọ. Ẹ i mọ vbe iye mwẹ. Kugba kẹghẹ ya gu ẹre guan. Ẹmwẹ trouser ne ọ yọ na ne ọ mwẹ ẹwaẹn vbọ. Egbe wa wọ mwẹ. Izẹ guan, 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 uyẹn yi, I tama ẹn sẹrriọ wẹ, iye ne ọ bi mẹ, iboba vbe ẹkun okhuo. Erriọ nọ, erriọ wa nọ. Izẹ gu ẹre guan ma rẹn, ẹ na wẹ ọ gha ke orhiọn rre, ẹmwẹ ọ ma rẹn wẹ vbọ. Ẹ a wa ye na tẹn mwẹ. Eni ma give am. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ sẹtin ye trouser, sokpan ne ọ do ye egbe ẹre yi. A khian vbe odọ, ne uwẹ na ghi ta vberriọ. Vbe a khian ya lọghọ ne ọ rre uwẹ vbe ovbi aleke nọ gualọ, avbe chuperu hẹ. Ah? Ọdafẹn vbe ọ ku erha owa. A miẹn ọnii vbe owa vbe ẹghẹ na. Ọ wia na khin vbe eke ne ọ ye. Erriọ nọ, erriọ ima ni kpia ye. A miẹn vbe ota, a miẹn vbe ukhunmwu. Ma vbe mwẹ ẹko rre emwa. Ma ni kpia, erriọ ima rrọọ. Sokpan emwi hia rre owa. I ẹko rre emwa. Dọmọ sa. Dọmọ sa. Kọ. Eh. Sọkẹn, de ne off day wẹ khin. Ẹ na suẹn. Eh. Dẹdẹ ne mu off day wẹ yi ghe matron dani. I ma rẹn sokpan e night mwẹ akhuọ khian suẹn. Okay. Na mẹ kpa. A mẹrẹ nọ, u vbe tota ne u gu mwẹ rhie ayọn rre. Ẹgbokhuo. Dọghọ ni nọ, ẹgbokhuo tẹn mwẹ. Epa. Ẹgbokhuo ma. Ma so wa. Dọmọ sa. Iyo, wọ ga do wọ rre o. Ẹsẹ, ọlọla mi sọkẹ. Iyo dọ, ẹkọ amu ẹki ya tẹtẹ khian. Dọmọ sa. Iyo. Ọlọla o. Wow. Ẹo, ẹo, ẹsẹ my sister. Kọ. Ọmọ. Mọ sẹ egbe, egbe. Wẹ sẹ. La wa tie wẹ. Ariosa tie mwẹ. Bri mẹ kha e. Uda, a ke mi vbe do mọ sẹ na ye ye. Ẹ ma ta. Vbe do mọ sẹ egbe. Eh. Lare, wẹ a e banana. Tari wẹ rri bobo, a fi ọfua hiehie. Uta gbe. Ọ mọ sẹ egbe. Wa ni kpe a gualọ mwẹ be ma ni khuẹ mwẹ fo unu uwa ne uwa ya hẹ ima. Ọna ghẹ o. Te imẹ ru ẹmwẹ uwẹ sa yọ na ra rre ga ye, ọ ye mẹ gu wẹ guan na. I wẹ rẹn wẹ gbe. Nda, u mọ sẹ egbe. Ẹ ma ta. I tell you. Ọma. Ah, u mose egbe. Wẹ sẹ. Ẹ la wa ya miẹn egbe ẹre. Wọ mu wẹ a si mẹ ya rrie ma. Wọ mẹ do su ya rrie ma. Ọ su ya kẹrẹ egbe o. Ah, ah, ọ su ya kẹrẹ egbe. De ọ ma sẹ, wẹ wẹ e black soup wẹ wa ni khuo like. I lọ ni nuẹn. Ọ su ya e. Ẹko ivọn kẹrẹ. Wẹ gualọ black soup. Kakabọ. Mama, a rhie use nọmọ nọmọ. Wẹ sẹ. La ọ, enu bọ wẹ de mẹ. 080 55 20 20 97 97 37. 37. Agbọn ama wọn. U mose egbe. Ọ ma, wẹ sẹ. La ọ ya call wẹ o. Expect a call wẹ. Good girl. Ah! Mọ wọ khe, kí mo mose vbe agbọn. Anu ma na do wọ vbe, u gbalẹ. Erha wa kha, I na wẹ ibiẹka wẹ khian tama ruẹ. Eni ibiẹka wẹ ru nẹ. Te a kpobọ wẹ nene nọ. Egẹsi nẹ. Egiagie. Iran ru nẹ, iran na mu nẹ rre ovbi ẹre. Vbọ sunu? Vbọ sunu? Iran ghi ru mwẹ tofo nẹ, I na wẹ ne iran mu ghe egbe mẹ ni ghẹ. I ghi ghẹ, I na wẹ, ọna eto ni wẹ ne uwa ru, ọ wa ru, a wẹ mwẹ ta yi. Iran na wẹ ne I rrie. Iran kpobọ wẹ mẹ, I na miẹn te iyọbi. Egẹsi mẹ. Iran wẹ mẹ ne imẹ wa sẹ na, iran wẹ mẹ mọ ru. Ah? I ghi ghẹ. Oko mẹ Jesus Christ. Te iran khian kha ghi iran ma rẹn wẹ a? Ẹ o, a mobọ nọ vbọ. I ma vbe miẹn ọkpa ya sẹ ọkpa vbe uwu iran. Iran ya wa nọ. Iran ya fẹfẹfẹ. Iran ru mwẹ gbe ovbi iye mwẹ. Vbene imẹ wa sẹ vbe ẹto na, a wẹ mẹ mọ ru. I ta, I fọn, I na wẹ tan, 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 I na wẹ wẹ lẹkpẹ fi owẹ la store wẹ. Ọ da mwẹ gbe. Esọ mwẹ. Esi mẹ, esọ wẹ nọ. Ọ da mwẹ gbe ovbi iye mwẹ. Iran ru mwẹ gbe. Wẹ ma trust mẹ. Wẹ mẹ ni mẹ ti o. Bia ghi ta. Wẹ mẹ oja nọ kẹkẹ ni mẹ ti ri iran. Iran wẹ mẹ ni gha khian. Ẹ ma ta nẹ mọ ru. Ni gha khian. Ọmọ ja mọ sọmọ. Sister, kọ. Mẹ rhie sẹ mwẹ kọ. Ẹhẹn, avbe ne I ghe kọlọ. Wa i wa gualọ ọmwa ne uwa ya wẹ ọkpẹ, wa na wẹ ọse imẹ wa ya wẹ. Ah, Ẹdugie, wẹ to ne u khian, wa ni kẹ wa mẹ nọ. Anọ uwu uwa nọ tie customer, customer nẹ mu. Sister, Iziegbe Ewosa. Ẹ ni ya tẹ o. Ẹ mẹ o. Uwa eni ọna nia, vbe ọ wẹ Iziegbe Ewosa to. Ah? Ne uwa eva na khian kha ro nẹ fọnọ ni sa nọ kaka. Vbe na miẹn wa eva, wa eva na kpa, ẹ customer si complain vbe ya. Mẹ ya du uwa ke sọ na, I nọ wa. Ẹ du uwa mẹ ya ke sọ na. In fact, vbene wa wu uwa na, wa mu ẹkpo uwa ne uwa rhie ẹghẹ mẹ. Ne uwa eva ya mu dan uwa la sọ na. The customer si ya wa kule ya, uwa ye ghẹ mẹ, abi uwa wa lọ va wa, uwa wa ma kọ wa la de sọ mẹ. Iran ye, a vbe mi khọ. Wẹ vbe do gie mwẹ ọkpa, vbene uwa ma na tie ne uwa vbe uwa vbe nẹ, wa wẹ egbe ke wẹ la sọ na. A bọ mu uwa vbe agbọn, iran ye ọmọ bu ẹ. A bọ mu ẹ vbe agbọn, ni seku. Uwa ye ghe, wa gba ya wẹ ne uwa ru. Wa ghe mwẹ baba, u da ma ne uwa wẹ. Ọkọ wa wa vbe copy vbe obọ iran. Vbene I vbe khu ne iran, ẹre iran vbe khu ne uwa, wa ya gba agreement vbe ọvbehe. I ma rẹn do uwa kie sọ. Sister mwẹ. Vbe iran o. Ghe ne vbe iye mwẹ, e customer si mwẹ iran wa mu rhovbiẹ. Wọ wẹ customer imẹ ghẹ mọ wọn. Ẹn, ibiẹka na i wa miẹn na. Ẹghẹ ma na wẹ winna, ọ wa gi ima ghe ma da ima o, a ma wẹ te ima ro vbe customer. Ege, ibiẹka vbe mwẹ ibiẹka, ọ ma miẹn iran eva ni kpa ban. Esu wa rriọba vbe ẹkun iran. Esu settle down rriọba vbe ẹkun iran. Iran ni, esọ imẹ na te kpe didididi, iran khulo mwẹ customers, iran khulo ẹkua. Ẹ o, ne a ya miẹn ghi ghi mwẹ customers, iran hiẹn iran rhie ẹghẹ mẹ, a wẹ, vbene ẹtin mwẹ wa sẹ ẹko wẹ te customers mwẹ. Ọ ma mwẹ sẹ, esọ na i take nonsense vbọ. Esọ imẹ, a wa. Ẹ ba mwẹ customer nẹ, wọ ma ha mi. Ọ gha rhunmwuda customer nẹ, imẹ mọ wọn na vbe ne ima tie iran. Iran rre owa, uyi mẹ rre owa. Mẹ vbe ta ghe mẹ gbe. Wa rrie owa ladian. Iran ya miẹn ọmwa, iran kpẹ. Vbọ de khin? Imẹ te wẹ ne u rhie igho mẹ. Emwi evbare eso fo vbe owa, emwi na dẹlẹ yọ. Rhunmwuda igho bẹghe obọ mwẹ ban. Ẹ wẹ ne emwi evbare fo vbe owa. Igho ne uwẹ bẹghe obọ mwẹ ban. Ẹ miẹn obọ hiehie, ọ wa travel igho ni. Igho ni miẹn obọ na, igho na lọre emwa, ẹ miẹn obọ, ọ travel. Vbọ khin? Emwi evbare vbe fo owa, I ka vbe mudia nene ya fọfẹ ẹke nọ mwẹ igho. Now you listen for me. Listen for me. Mẹ ọkpa, I mu dan mẹ igho, I sẹtin ye. I zẹ igho ukpa, I zẹ igho evbare, ukpọn ne uwa yọ, mẹ ọkpa vbe zọ, I sẹtin ye. Uha, I sẹ, wẹ vbe mu dan mẹ igho ke agba. Wẹ vbe zẹ igho evbare na, mẹ ye mwẹ igho na ye. Igho na. Far away wa nọ, ẹ miẹn obọ. Ne ọ ma wa so, inu ukpọn igho wẹ sẹ khian sẹtin dẹ yọ mwẹ kun. Now, you listen for me again. Now you listen proper and carefully. Uha! Tete, fun imẹ ya ru ẹwẹ, I gha gua ko wọn na, I gu ẹ yuọ nọ. A khian ọdọ. Uha! Gbe mọ na mọ hiọn. Wo yo yi. Ọna mẹ wa ni wẹ wa mi wo bo gbe anẹ. Egbe igbu wẹ wa rhan. Igho na. Ọ travel, when you cut that ball. Nonsense. Emwi evbare fo owa. Mama nu a khian. Agbẹtẹ a ke ma ye ẹvbo ebo. Owa a khan na ye kpẹtẹ. Wa yo do do wa ẹvbo wa evbare ni a ye dọ wa wọ ni wo ni ni mẹ. Eya wa, bẹkẹ wẹ marry? Iran rre mọ gi iran ru, bo khian. Sokpan, a wẹ dẹ ma wu, ya ye emwi ya fẹ ma. Dọghe nọ khin vbọ? Ama, ma ga mẹ ya ota nẹ. Wẹ? Ma ga mẹ ya ota. I ma ga nọ ya ota. Mẹ rre do mi wẹ. U khian sẹtin tota ye store na. First year. Ẹ i igho wẹ, ẹ i ya sa ye store na. Rhunmwuda ọnii, u khian sẹtin tota. Gbẹdẹ eva ọ ye na ni nọ wẹ ghe evbare gbe unu sa. U ma rẹn ẹbọ ya gbẹbọ, ọ wa wẹ ne I do ma ga ni ya ota. U ma ota khian ma. Wa ni gu egbe ba ne uwa gbe. Wẹ de igho mẹ na rre na. In fact, u de nene igho mẹ na bu wẹ a dee na. Ẹ rhie egbe ba ne egbe. Ẹhẹn, vbene uwa rẹn vberriọ ban vbene u dee, u ka zẹgiẹ u rhie igho ne u rhie yọ mwẹ obọ. Rhunmwuda iran wuwu ne ọ gba mwa ye emwi, a ya ne iyẹn vbe asakha rre Osanobua. Ọ ma gha mẹ nẹ ye emwi uwa ya fẹfẹ, emwi igho, ọ sẹ ma sẹ egbe igho nẹ, miẹn igho. Ne igho na khin. Ya, wẹ ka mẹ vbene uwẹ vbe ka ka nẹ, ne uwẹ ni igho nọ khin. Wẹ vbe a giẹ, iran wa kan akọn amẹ igho igiẹ. Wẹ vbe smile. 20,000 naira. Ẹ, u gbalẹ jẹ nẹ. Bọ sẹ mwẹ ya ru. Miẹn! Iye mwẹ, ọ ya hu ni. Mẹ wẹ fi igho gbe. I, dare mẹ ka mu wẹ, ọvbokhan imẹ ni mẹ rhie owa, ọ nẹ mẹ ne gba. I ma miẹn igho rhie nẹ. Ọ wa ma vberriọ zẹ Igbinosa. Ọ wa ma wa ẹguan, ugbobọ kotọ rrọọ nọ na. U rhie gie ọvbokhan vbe owa, wa miẹn igho agbọn ne u rhie gu mwẹ. That is well known, yeah. Uwẹ. Huh? Igbe ọrọre na rhie gie ọvbokhan vbe owa, wa miẹn igho agbọn ne u rhie gu mwẹ, ọ nọ mwẹ dẹ sẹ mwẹ lo. Ẹ ma, ẹ la, ẹ la. Ẹ wẹ, ẹ ye obọ kan mwẹ o. Aro ne I ye file na file wa o. Ẹ la. Uwẹ wa ku uhunmwu ghi mẹ sikẹ wẹ, u na ghe mwẹ okhuo 20,000 naira. 20,000 mẹ gualọ, ẹmẹ na nọ wẹ. mẹ vbe late. Ẹ o, ẹ te imẹ ghọghọ gu wẹ rere rre vbe na. U ma rẹn ne ọgọ ne u ya rre do relief mwẹ emwa na vbe nodẹ. Ẹgui na, ọ ya mwẹ rere rre na. E doctor rre office a? E doctor da wa ladian ban. Sọkẹn. Do okpia ne ọ ye imoto ya drop wẹ evba ni ban. A, ọdafẹn wẹ di imoto gbọn nẹ. Matron, ọdafẹn mwẹ ma di imoto, e toaster mwẹ nọ. Hey. I, e toaster. Wẹ wẹ risk ne uwẹ ye. Ah? Wẹ wẹ ọ wọdọ wẹ ye. Ọ ma, u khama e toaster wẹ ọ wọdọ. Wẹ ma ta na yi. Ọ ma yayi. Ghẹ, matron, igho ne ọ mwẹ zọ, ya gu ẹre vbọ. Eo, igho ne ọ mwẹ zọ, matron, ya gu ẹre vbọ. Ọ zuọ nọ, u ke gu ẹre vbọ vbe oghi ye. Okobo nọ. Sẹ ne a, matron, a gha wẹ na ta, wẹ ma trust mẹ. Ọdafẹn mwẹ mu igho yọ. Ẹhẹn, ọ ma. Ọ ma mu igho yọ uhunmwu. Ọ gha gha miẹn wẹ miẹn ikpia uwu han na, ne I ye imoto mu wẹ lele ore khian. Ọ do rinmwian wẹ ne irẹn do mu igho yọ uhunmwu, abi ẹrriọ? Ọdafẹn mwẹ sẹtin bẹghe mwẹ vbọ, matron. Expert wẹ khin. Ha? Sọkẹn, gu mẹ khama wẹ. Ọghe ọmwa rrie ẹzọ, a wẹ ne ọ ka gu ne ọmwa ghe. Ẹ do ye hu emu mẹ. Ebo wẹ tell me your friend, and I tell you whom you are. Ẹ ye hu emu mẹ. Ikhuo ne u yin mwẹ gba vbe ore na, ne ọ ka gbe na degbe la rre. Owa ọdọ ye lọ khian, a ma gu wẹ ne ọ ma mu egbe ne uwa ru na. Ma o. Emwi ne mẹ gbe Isọkẹn na, ọna ọ gha bọ, Isọkẹn rhie ne evun. Hey. Sister, mẹ na mẹ tọ vbe dẹghe ne mẹ vbe dẹghe. Hey. Bọbọ. Ughọre, evba rhọkpa wa sẹ ọghuẹ. Bọbọ. Orinmwẹ, inu ẹre sin? Sẹ. Isẹ. Ya kevbe isẹ, ehan, ihiọn, ẹrẹn, ihin, igbe, owọrọ, iweva. E pure water isẹ. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn. Bọbọ, ọ di na ka wẹ khian, ne ọ rhie akpugie ukpa. A? Ghe, uwa wa hia. Ne uwa hia, ne u rhie ọkpa ba ẹre, ne u gha dọzin na wan. Wan ni gha na. Ghe, gbẹn tama wọn. U gha ya tu iyuẹ, ọ gha uki eva kẹkan, ọ ya tu iyuẹ, iyuẹ ẹghẹ ọmwa rre. Ne imẹ vbe miẹn egbe sa mẹ yi. Wan ni gha na. Iyijo, u da miẹn evbare vbe odọ. Uwẹ. Uyo. Ẹ vbe mẹ bi wẹ, ẹ rhie iyuẹ biẹ ọra. Ete na te imẹ khin emwa na. Imẹ ba ebo wa. Wẹ. U gha wu ọre ye ẹko, vbene a wu ọkpọ luggage. Hẹn? Duẹ u ma sẹ nọ, bi u gha nẹ ẹkuọ mu. E bọbọ. O, baba, baba, kí ló? U rhie ọkhọ ya. U rhie ọkhọ. O kì í mẹ bá náà yín. Uwẹ. Izẹrọ kẹ wo wa. Irun ọgọ lẹ vbọ yi. Agisẹ, ele, ighe ọ ma sẹ. Ina de Satan do wa na. Una vbe complain. Ize kẹkan, ẹ u le vbọ. Hẹn? U ma Agisẹ le akpu. Iweva. A bọbọ. Ẹ mẹ na complain. Iye wa ye winna vbe Federal Road. Ina unu ọlẹ dọkọ ye winna vba ni. O vbe mọ sẹtin. Iye iṣẹ mechanic, u ma mọ ọdẹ. Wẹ tama wọn. Ọtẹn rọ si mẹ, ọ bọ gia tie ẹre, itẹ ọ na winna. Wọn ni gha na, I gha wa rhie ọnii ya ota kẹ, wọn gba gba ọghe itẹ. Ene daza. Wẹ o ye rri iyuẹ ye. Wa di mu gha dẹ viọ mwẹ. Ah, uwẹ. Ne hi yo ha yua o. Wẹ. Ni mọ bi wẹ. De yu ọbi a gha miẹn wọ sẹ. Ẹ wa vbe ya rre vbe tọ bi vbe dẹ. Wa di ọkọ e. Ene da sa. Eto mwẹ na rre baba na wa ye si egbe na, because ọ ka wọn. Madam, de wa vbiẹ? Madam, wa ma re? Okay. Ọ vbe ke wa rhulẹ wa rrie. Sato, la wo, la wo, gẹgẹ de ta gadi ruẹ. Ọnigho. Vbe 1000 naira rre. Okay. Gẹgẹ o. E wa te tu wẹ wẹ. Ba Edugie a tie mwẹ. Ẹhẹn, Edugie. Mẹ te, wẹ ye, mẹ rre iwinna dẹ, vbọ sunu? Ba travel rrie ẹvbo ima ya gu iye mwẹ winna vbe ikpe vbe odọ. Ee, ba wẹ ye gue, Edugie. Uwẹ mọ sẹsẹ, ba wẹ ye gue. Ah, ẹ ma kha wẹ wẹ mọ sẹ. Odo, de te, mẹ na rrie emwa, a wẹ te mẹ miẹn uwẹ, de tu khama mwẹ. Mẹ ya rhie igho ne uwẹ, ne uwẹ rhie gie uwẹ vbe igue ne ọ ya viọ job. Ẹ bọ wẹ hẹn ya ye igue. You know, my dear. Eglo wẹ dẹrẹ a? Ẹ o, mẹ i lu eglo nian. Eglo wẹ ka te lu nian. Mẹ fi ẹvbo rẹ mọ, mẹ fi ẹvbo rẹ mọ. But, Sato the babe. But, Edugie, zẹ vbene imẹ ta deba. Imẹ te a wẹ Yoruba, imẹ na rhie emwa ya ghẹ ni wẹ, u mose egbe. Mẹ wẹ ba rrọọ zẹ vbe ọse. Ma. Ẹ gu mẹ ru. Wẹ siẹ. Mẹ ọ guan, mẹ gbẹn Osa guan. U khian sẹtin gha mu madam mwẹ, ne u vbe gha mu mẹ ba ẹre. Emwi rhọkpa rre wa ye ye, a, uwẹ khian ma tama madam, mẹ ta wẹ khian vbe ta. Madam gha i do mwẹ ghi vbo. A fi ma rre wa, a ghi wa mu ẹn. Wa rre baba na. O khian kẹ wẹ o. All right. Ẹ ma wẹ sẹ. Ẹ ma, khin vbe na kha o. Ọ rre wa wẹ je madam wa. Ẹhẹn. Wa wẹ. All right, bye bye. Mose. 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 Sọkẹn. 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 Vbọ sunu da ruẹ? Ohin. Ẹ o, di Mose ne u sunu vbe rrie vbe? Ai, Mose. Ne uwẹ sunu vbe rrie vbe ban? A, imina wẹ ye? Imina nọ. Imina? Ọ wẹ na miẹn Mose. I ya ye ọna ẹre ne ọ sunu vbe ada uwa agbọn. Emwi rhọkpa i sunu da mwẹ o, imina nọ. Imina wẹ tie ẹre? Ọ ye vbe te iran do gha piọn mwẹ. Uwẹ vbe tian? I tin o. Vbọ ni a khuẹn mwẹ? Ọna tama wẹ kugba kẹghẹ. Ne uwa na erhunmwu ke a vbiẹ, erhunmwu iguẹ na. Wa hẹ ye ẹre, ọ khian ẹdẹ ne iran rrie vbe ọghe abọ, ẹdẹrriọ ọghe ukpa. Obọ rhiemwi, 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 ghẹ. The forever trouble. Franco rhiemwi, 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 ẹghẹ rọ. Ogieva mwẹ. I rhiemwi vbe arrọọ. Trouble, trouble. Ọga khin. Franco. Franco. Rhiemwi, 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 ghẹghẹ rrọọ. Rhiemwi Franco, sokpan a ma ghi ra. Mẹ vbe sẹtin ra. A wa wa rhiemwi, rhiemwi, rhiemwi. Trouble wa gu mwẹ guan. De mu gu ne uwẹ da mu na, ohama. Ẹ mu emwi rhọkpa lẹ mẹ o, ẹ mu emwi rhọkpa lẹ mẹ. Wẹ vbe gu imẹ guan. Lare Franco. Wẹ ma trust mẹ. I trust wẹ o. Wẹ zodọ ra. Ọghe ne ma ta orhiọn mwẹ ya, ya trust wẹ. Zodọ bọ, I gha tama wẹ. Sokpan ọkpa nọ, Trouble. Ọ mwẹ emwi eso ni la khian o. Ovbi landlady mwẹ wa ya mwẹ wẹ wa. Rhunmwuda wẹ ne ivbi a rriọ ẹre ẹdẹ ne ima vbe ye umudia, I vbe miẹn emwi vbe etọn nọ. Ọ na mu yo mu rre vbene a ọkhuẹ ne ọ rrọọ ghẹ I gha ma. Vbọ miẹn vbe agbọn yi? I ma rẹn o. Wẹ ma tama ẹre wẹ ima yan ẹvbo na. Ọghe ne ẹmwata ne agbọdẹ na ta ẹmwata, obọ mwẹ, ẹ i mwẹ ya wa ye. Zaso, vbọ sunu? E boyfriend ẹre na vba nẹ ẹmwẹ ọnrẹn rre. Vbene ọ ya da mwẹ vbe ibẹghe nene ebo ẹre ni, mẹ na wẹ mẹ vbe form uncle. Gu ẹvbo, I gha ye miẹn ọtẹn mwẹ ne kherhe, I gbua, ẹgun werriegbe miẹn ọvbo owa na. Mẹ na vba khu ebo ẹre ni, na vba khu ẹfua. Ẹ vba ni irẹn na i suẹn amo ru. Mẹ a wẹ mẹ vba ye obọ kan, ọ san mwẹ egbe kpankan, ọ wẹ ne irẹn werriegbe ghi gu irẹn guan, vbe a gu khuẹ. A wẹ te imẹ a vbe ye obọ do ọgan ya o. Ọnii a vbe do ọghe gberra ne mẹ vbe ru ọghọ mwẹ. Ẹ o, lare o. Franco, dọmwa ne uwẹ kha na yi. Ẹ o, vbe landlady wẹ ne tuẹn ni. Aho, uwẹ ya ru ọvbokhan ghẹ. Wẹ gbe ọvbokhan nọ do a miẹn vbe owa. Ovbi ọkhan na rhie ukpọn ye otọ, vbe a nọ rrọọ ẹwẹ, ẹ jọ je. Emwi rre evba. Ẹ ya ru ọvbokhan ghẹ. Ọma, Franco, e ti tama wẹ ne ọ khian sunu. I dey promise wẹ nọkpa. Ibi onẹ nia. Owiẹ na, ota vbe akhuẹ. Ya so do owa. Wẹ ma trust me, ya do. Ọnii ọ si ẹre ne imẹ na mu ẹmwẹ rhọkpa lẹ ne uwẹ. Ya do, wẹ ya rrọọ nẹ tọkpa. Irẹn ghi jobọ rrọọ, ugbẹn je ne imẹ. Ọvbokhan kẹra vbe ma ọnii ya miẹn kua vberriọ. Ivbi oya yọ nẹ. Ivbi, ivbi, ivbi. A wi kuighi, kuighi. Try away, try away. Try away, try away. Mẹ vbe wẹ te imẹ na vbe. Try away, try away. Ovbi Igbo, come. Igbo, how much? Oga, na 50 naira. Hell, I make money. 30. Okay, Oga, because of you, bring 40 naira. If you no gree for 30, carry your this thing comot for here. Okay, Oga, bring money. No, Oga, put your bag first. Many away? Oga, come down first. Chei, Oga, your weight don spoil am o. You dey craze abi na wetin? Oga, I dey tell you say your weight don spoil. Say whether I dey craze. If you no tell me how many I weigh, carry all this thing comot for here. Oga, no comot for, Oga, you go pay full for my weight. How many I sound you? I say make you comot for here. Oga, no gree, just my Oga, you go pay put. Now leave me. Spoil my weight, say make I comot for here. Now leave me. Oga, no leave you, go pay put. You no wan leave me? Oga, you pay put. Come over. Oga, no shoot me o. Now go. Idiot! Nonsense! Well, I wait, I don't any one. Ẹhẹn. Ọvbokhan, kuyọ. Ibiẹka vbe ya ma rre? Ọ rre nẹ ban, but ọtẹn mwẹ vbe biri ore. Ọvbokhan. Ude, mi wa te na fit wẹ. Wẹ sẹ, brother. Ọ na so imẹ dẹ gu wẹ ni. Ọ fit wẹ gbe, te imẹ ghẹ dẹ gu wẹ ma wẹ. Ọ fit wẹ gbe. Ah. Very okay o. Ya mi gbo ya dẹlẹ viọ guẹ nia. Mẹ u like ẹ. Wa like ẹ. Ẹ kabọ. That's good girl. Mẹ gẹdẹ hẹn ya rre yẹn ibiẹka mwẹ nia. I ya te wẹ ma eva ne ima gba stroll ladian. Iran ma khama mwẹ ne ya de sha, but de ke ma te stroll re. You listen for me. Ọmọ wẹ ma khin. Wẹ nọ khian wẹ, ukpẹ ma khama wẹ mọ si. Khama mwẹ nẹ. Mami, ukpẹ na khama okhuo wẹ ghe okhuo ni mọ si. Okhuo ni ọ levba rẹn wẹ, okpia ni levba rẹn mọ. Wẹ iyo ni kha na. Wẹ mẹ wẹ, iyo ni mẹ gba gba rrọọ zẹ vbe ọse. Brother. Ee, ọvbokhan. Yo, no, ti mẹ nọ zẹ yo wa. Ọmọ na vbe do gu mẹ guan. Listen for me. Ọni wẹ ta ni. A lele ọni yeye. A gha lele ọni, ọghe nọ. A rrie, a ru rhọkpa yeye. Te imẹ wẹ mu wẹ, mẹ na gu wẹ guan na. Wa lele ọni, ẹgbẹ ne ọ ma, a ya na viọ okhuo eva. Mẹ a rẹn ọdọ ọkpa vbe ẹgbẹ ima. Ẹmwata. Mẹ wẹ mu wẹ. Ya rre vbe ku mẹ. Good girl. Ghẹ, emwa wa hẹn wa je nẹ. Emwa wa hẹn a je ẹdẹ ke ya mu. Isaac wa. Awa diguẹ. Madam, wẹ ne ma diguẹ. Uwa o. Wẹ ma late. Wẹ do diguẹ na. U gha gua zẹ owẹ gberra evba. Ubi, ẹhian ya dọla wa ojogbẹ na. Ya diguẹ evba. U gha rẹn wẹ ti diguẹ evba, wa rrie owẹ ya ke wẹ. Lare nọ mi ghe kọlọ, ọ wẹ mẹ wa khẹsin. I kẹ nu re, ne u do tama nẹ. Ri mọ nya sọna, du wọ nya sọna, nọ nya sọna, u fi mẹ eva. Wẹ mẹ khẹ. Wẹ mẹ khẹ. U ma gọtu. U ma gọtu. Ẹgẹgẹ a diguẹ ba ya rẹ ja ju nu. Ne u do tama nẹ, ma vbe wọ ọmwa nọ nya sọna. Viẹ egbe. Iwẹ ne u diguẹ ba ya. U diguẹ. Ma ne u mudia, u gbe vbe ẹkọ ẹkọ gbe vbe awọ wẹ ọkpa ne u do sa na. Esa vbe la wẹ gbe wẹ ọkpa fi na, u wọ rhie. Avbe egbinna fo vbe oha, uwẹ i vbe ru na, vbe iran i vbe ru. Irẹn wa rẹn ọghọmwẹ vbe iye nẹ. Wa vbe mẹ gbọ na. Mẹ ne madam hẹn vbe do akpolo sọ kẹ gẹsi mẹ ra. Awa. Unu ọgọti na, ebe na zẹ owẹ ne viọviọ vbe na vbe fi iran vbe owẹ. Wa di, eva wa khian je mẹ na, wa rẹn mwẹ. Wa. E customer rẹ nẹ, ya ya wẹ so, iguẹ na wa khian ya, wa ya odan ghe. I khian wẹ so nọ kẹ ki, ẹ mọ ma wa na, eva wa khian je mẹ na. A mu unu kan. Ya ghe nene story gha khama wẹ ni. Okay. Ne I na wẹ guest ghi bun vbe evba. Enu wa ta vbe ẹdẹrọ. La ọgua mwẹ a rrie evba. Ya te ọse mwẹ ne ọ rrọọ rre. Ekhue wa mu mwẹ vbe miẹn ya rrie evba ẹre. Wẹ gie ima gba khian, te a ma rhie ọmwa vba. Wẹ, mẹ ma mu egbe sẹ nian. Ghẹ wẹ wẹ iyobọ na ni mẹ vbe ima wẹ ọse ba na. Ọ ma, mẹ gha sẹ evba dọ hẹn ka wẹ nẹ mwẹ. U gualọ Stefan. Stefan tie ẹre. E madam ya gha rre store, wẹ ya i wẹ iran lele mẹ kpa. Ii, my brother, ẹ gie ohan muẹn, ghẹ mẹ ka yo, I ma rre do vba madam iran dẹ. Ọ ma, do ka rrọọ. Ẹ stay ye store. Ọ ma gbẹn yo, but ọkpa rẹ Stefan wẹ ni, ọ gualọ sẹ ọkpa mu mẹ uwu evba. Wẹ yo rre nẹ, mẹ khọ wẹ, wẹ sẹ o. Mẹ mwẹ Stefan vbe sẹ ọmwa. Dọmwa na vbe tie Stefan. Ọse mwẹ ne ọ wẹ ne I tie ẹre, ọ khama mwẹ wẹ emwa na ọ na winna. Ọ ta ẹse vberriọ wẹ te eva da hẹ egbe na. Ẹmwata. Lare, a gha gie wa wọn viẹ, a ghi yọ ọghọ ọmọ zẹ. Emwa ne hotel nọ na da te okhuo gie okpia. Ẹ o, ẹ te hotel. Wẹ vbe evba te wẹ? Ọni mẹ. Mọ Ẹfe. Ẹfe. Nẹfe nọ khin wẹ. Ẹfe wa vbe koko. Wẹ vbe diguẹ evba. Iwẹ ne u diguẹ evba ni. Ne imẹ diguẹ. Ne u da ghi gualọ okhuo a de store wa. Wẹ wẹ imẹ diguẹ. Ohin mẹ mu wẹ. Wẹ ma emwi ne ọ khare na. Ọ wẹ diguẹ evba, a tu yẹn ọ. Ọ ye vbe wa mwẹ iwinna ne uwa ru ikpa. Ọ wa ẹn rhie. Lare, I fi wẹ mi. Diguẹ evba, tu diguẹ. Diguẹ, diguẹ. Kie ibata ni. Ẹ fi yẹn wa gbe rre. Ẹ rre do vba mwẹ, wọn na ekpa ma gbe, ẹ ma kọ. Kie ibata ni. Kie ibata, kie ibata. Wa miẹn ẹko ni. Uyi! Kie, kie. Ne uwa na okhuo nọ. Ekhọe, a do gala wa. Erha mwẹ, ya yi ghẹ rre owa. Erha mwẹ ọnii, ẹsẹ rẹ ọnii la owa, rhunmwuda ọnii a do wẹ ne a rrie owa. Ẹ de banbanna. Ku ko ba lele mẹ sẹ ma, wẹ ti ke ma lele mẹ la owa. Si a wẹ mwẹ ya khian. Lare. Mẹ yẹ mẹ ya rrie sẹ mwẹ. Ekhọe lare na. Lare. Ekhọe. Ẹ o. Ekhọe lare na. Sẹ mwẹ. Ekhọe lare. Ẹ o. Lare ekhọe a. Ah! Edomo gbe yu ẹ. Bọbọ! U gha gbe okhuo buẹbuẹbuẹ owa. Ọ bọbọ! Kpasọn obọ. Ne I yu obọ. I si iwinna mẹ rhie uwẹ ye uba sẹtin. Ọ na gbe okhuo buẹbuẹbuẹ. Lare wẹ. Mẹ ma tama uwẹ ne u la evba. Bọbọ do tie ẹre. Bọbọ do tie owa. Vbe a na miẹn wẹ bọbọ ma guẹ sẹ a? A na wa miẹn wẹ bọbọ na mu ẹko owa nuẹn. Wa mu iko to wa fi ẹre. Wẹ ni ga na. Vbe na wẹ ne uwẹ ne la wana. Ashawo ọgbẹ ruẹ vbe agbọn. Gbe a gia koko. Ba mẹ sẹ nọ biẹ. Uwẹ. U ma sẹ nọ biẹ. A bọbọ. Wẹ mẹ ku vbe egbe. U gha gbe okhuo buẹbuẹbuẹ vbe owa. Iwinna ni wẹ ye uwa ghẹ din. U gha gbe okhuo buẹbuẹbuẹ vbe owa. A bọbọ. Ni hiọ ha. Ghe, wẹ wa tama wẹ. A na wa miẹn wẹ u na mu ẹko ne ọ ghan ni. Wa ya ọyọ wẹ, u mwẹ ra. Uwẹ ni gha na, and just say bye bye to your father. Erha wa wẹ ke gbe ọhọn owa na. Uwẹ. I ke gbe ọhọn owa. Ẹki mwẹ ma ghi do. Emwa mu iran rhie igho gu erriọ winna nian. Oghe, iran sẹ mwẹ ye gberegbe. Mẹ mẹ wọ gbe emwa na buẹbuẹbuẹ. Ah, emwa na ya fe ya gbe zuzuzu. Ma miẹn ọnii ghi gbe agia ne okhokho ni. I gha gualọ erha miẹn. Wẹ. Wa hẹ ẹmwẹ ne iran wa re. I gha ẹmwẹ ne iran gu zuzuzu. Ọvbokhan o. Ọvbokhan. Brother, you no dey there? Eh. Come, brother. Ẹ ko re dia. Oyo. Ẹ ko khin rọba. Eh. Wa rẹ emwi ye. Sẹ, brother. Ọvbokhan o. I na wẹ emwi ne ima ta vbe ẹdẹrriọ ni, imọto ye egbe ta rre. Ọ ye ẹvbo orhiọn ruẹn. Brother, imẹ ye rre. Wẹ vbe mianmian egbe, wa i wa mu sẹrriọ ni wa kherhe sẹ na. Ya. I na wẹ, iro ni mẹ gbọgbọ a solo emwi ye. Brother. Mẹ te wẹ ọdẹn wẹ ya gbe vbe ẹdẹrriọ. Ẹ o, imẹ miẹn ẹ o, ẹ dẹ ọdẹn. Ọma, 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 vbene a wa wẹ na, a gualọ ọtẹn ọkpa mu nuẹn, wa wẹ gba wa so emwi ye. Sokpan imẹ ne ọ rrọọ ni. Ọvbokhan, now you listen for me. Ma miẹn ne uwẹ ta mẹ gba rẹn, wẹ understand mẹ. Ah, ọmọ wẹ ma ye vbe khin. Understand? Brother, ọ ke wẹ vbe understand wẹ, ọtẹn mẹ ne ọdiọn, ọ wẹ rre ye owa. Ero hẹ mẹ ne gi mẹ ru, a wa wu, a gu mwẹ ru. Ma ọmọ dọkpa vbe gbe ima, a wa wu a. Ya. Te mu wẹ ye mẹ, ẹ mẹ na gu wẹ guọ na. Brother, ọtẹn mẹ ne ọdiọn. Emwi rhọkpa rrọọ ni kha mẹ nẹ ru mẹ. Ọ rhie evbare mẹ, ọ do ukpọn yọ mwẹ kun. Emwi ne I rhirhi a gualọ rhie mẹ. I do a ọmwa wa ya, wa wa o, I kue o, la o, brother, I kue la o. Listen for me, emwi ne ma gu wẹ ne wẹ ne eva wẹ, ẹ must ghe evbare ni. Mọ ni wẹ na fian. Mẹ a vbe a petrol ne a du wẹ. Ma understand. Listen for me, o, mọ gu ẹ guan na, igbo no sa. Ọtẹn mwẹ. Brother, la, emwi na kha imẹ na, ẹ gu mwẹ ru, a wa wa, ẹ gu mwẹ ru. Ẹ ne uwẹ ta na, ẹ mọ kpa ru wẹ, mọ kpa ru wẹ hia. Mọ rhie izighi emwi ya fẹ na ta na. Ke wẹ rhie ya ne mẹ, mẹ a ro ẹnu wẹ. Brother, sisi, I khama wẹ na wẹ ẹ gu mwẹ ru. U ma unu zọmọ bọ mwẹ, u ma unu ẹwẹ rre vbọ. Ọtẹn mwẹ gha rre, ya khama wẹ, u ma ghe gbe ọkhọ mwẹ owa na. U ma ghe gbe ọkhọ mwẹ. Ọsẹ, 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 khama ọtuẹ o. Wa i tama ya. Ẹ wo, mẹ i wo bọ, i do le gbe vbe tare. Ma o. Ẹ wo, vbọ lọghe? Vbọ lọgọ na? Ọ ma gba ru, ikhuẹ ye owa na rre, rhunmwuda wa wọn ye, ekẹ wọn ye, ikhuẹ ye wọn fua wọn rre. Adeghẹ a na vbe rhie ọse ọmwa ne okhuo lele egbe gha rre da boyfriend ọmwa, te a vbe ya ru emwi dan. U ma te ru emwi dan, wa gu nọ ta ni. Ọ gu mwẹ nọ dẹ ne ọ ya ru odọ vbe boyfriend. Siegbe, mẹ. Vbọ kan mwẹ kan boyfriend wẹ? Ọ ma kan wẹ kan boyfriend ẹre. Uwẹ ya uwa. Ẹhẹn. Erika. Vbene a khuọn ta ne uwa nọ mwẹ na yi. Gọe, u gha wa siẹn, ne I ya tie ẹre, ne ọ wa do sa ye unu. Erha wẹ wa vbe sẹ, wẹ mwẹ boyfriend obọ uwẹ. La ota. Ọni sẹ ghe rrie ọduẹ, ọ ka mwẹ nẹ. Ẹ? Ẹi na i ba ẹna lele egbe yo. Ebo agbọn ni khin na vbe miẹn ọmwa yi. Gọe, wa gha miẹn boyfriend mwẹ, ọ gha gie uwa gu ẹre guan. E boyfriend ẹre ne u lele khian. La ya lovbiẹ. Vbe ẹghẹ na, vbe ikpia kpọkua vbe ọre na, ọ wẹ na ye vbe iguọmwa sinsin emwi ọdọ. Ọ gha mu uwa uwẹ, a mẹ rhe ya te ye ẹko ẹre. Wa ghe ne ọ vbe gu ọmwa guan. Osa ti wọwọ. Anihi. Amẹ bosa. Mẹ. Ne uwẹ kere story, mẹ ni uwẹ vbe boyfriend wẹ dẹ. Gie khuẹ a mu ẹ. Gie khuẹ vbe a mu wẹ. Iwẹ wa lele ya fẹfẹfẹ, i gualọ ọdẹ rẹ egbe, ma mu wẹ. Wẹ ne ọmọ dobọ wẹ. Ya rẹ ne gbe. Ya rẹ ne gbe. Iye, iye, de mẹ ghẹ nu wẹ. Wẹ nu ẹ ne wẹ. Da kí wo tọ. Wẹ ya. Akpa ya gba ẹ nẹ. Ẹ da wa du ẹ. Tell me the name wẹ nẹ. Amoxil injection rua. Ọrọ. Vbe ọ ya treat typhoid na? Okay. Tetrados capsule vbe rrọọ. Okay, la wẹ mwẹ Amoxil capsule a? Ọrọ. Okay, la viọ ne kọ. Sọkẹ, ya guẹgu. Emwa ne ọ do gha drop wẹ ni. Ẹmwẹ ọre gie uwẹ na bi egbe, wẹ kun ẹvbo ọdọ wẹ ye. Egbe ẹre wọ mwẹ, ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Ọ ma gie egbe ọkhọ wẹ, lare gu mẹ tama wẹ, wẹ ẹ ọ rhie ẹtin nẹ. U gha viọ ikpẹ mwẹ eva ma rẹn, I ma yayi ighẹ ọ gha ye sẹ eke ne u ye, zẹ vbe okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Erriọ vbe miẹn okpia ne ọ zunmwu dan, vbene I ya khuẹ sẹ, ẹhọn, ẹwẹ dan ne hẹn sa ẹre nọ. Ẹki ne okpia na do na gha vẹ, u miẹn ọmwa ne ọ support wẹ. Sẹ ne I ra ne ọ sunu mwẹ, ọ te vẹ ne agbọn rẹn, mẹ ma khuẹ nẹ. Ẹ sẹ mẹ gu mẹ gu wẹ gu. U gha khuẹ okpia na vbe ẹghẹ na, ọ khian na ma sẹ, ọ gha kọ ẹre ya zẹ nian nẹ, ọ ba suẹ, deghẹ irẹn ma re Brazil wẹ kherhe khian nọ. Ẹo, e Brazil ma wa kẹ vberriọ. Ẹ kẹ vberriọ. Ẹo, lare, mẹ ma ye understand wẹ. Ọ ghe dee. Mẹ ma ye understand wẹ rhunmwuda egbe okpia vbenian na, ọ rhie okhuo ye owa ọdọ rre. Ah, ọna i sẹtin rhie mwẹ owa ọdọ rre ne ọ sẹ uyinmwẹ. Ma o. Ẹ na kpa kẹkan, ẹ do miẹn wẹ without one moko lele egbe. Just one day. Utagbe. Ẹghẹ ya mu wa ya wẹ. Igho ni wa ye ni vbe kere yọ. Imose wẹ, wẹ rhie ovbi ẹghẹ kherhe. Wa rhie ẹghẹ gbe ọgha ikpẹdẹ eva kẹkan ọ khian rhie. Just 2 days. Ẹ u khian rhie. Ẹdẹ ne u gha mu eja kugbe ra yọ. Ẹdẹ ne ọ khian ba ẹkpo na mu nọ. Ọnise, emwi rhọkpa sunu, wẹ ghẹ dẹ odidi ne ovbi ẹwe, my brother. A rẹ emwi ye, a ma rẹn ta rẹ emwi ye. A rhie agbọn do ru emwi ọkpa, a wẹ ne a gẹdẹ mu. Agbọn ne ọ ma sẹ ọghe iwe eva na. La, la, wa sẹ odọ rae. Mẹ ku mwẹ winna sef. Mẹ na bu uwẹ ọdẹ. Rhunmwuda ọmwa ne ọ bu uwẹ ọdẹ, ọ ma miẹn emwi ru. Uwa ta nẹ zẹ, erriọ wa ye, ukun ẹre latest na. Baba, u gha miẹn ọkpa ni da mu na. Imose. Nurse wa nọ. Irẹn gbe imẹ wa yọn. Imose. Akpe ma ne ovbi okpe, uhunmwu dian vbọ ye. Ọnii ne imẹ ta sin na, ọ ma i la wẹ họ. Wa ẹko emianmwẹ rre. Ọnọna, ọna mwẹ emianmwẹ, nurse nọ, ọ wa gba ọghe egbe ẹre. Isọkan tie ẹre. Irẹn gbe imẹ vbene a yan ọgbọ ma. Isọkẹn. U ka rọ ra? A deghẹ uwẹ unu wẹ rẹn, u do vba mwẹ, wẹ ka na miẹn imẹ nian. Ọ rre ọghe nẹ, wa dee, wa dee, a? U ka khama mwẹ nẹ, imẹ ke na, a ma nọ organize ọkpa nọ. A rhie emwi. Wẹ ne imẹ like dia. Degbe ne uwẹ like vbọ? Ọ fa kekere, ọ ye nọ fọfua, ọ ya kue kekere. Ma yọ. Wa ẹko, wa ẹko. A wa rhie evbare. A ra gbọnrẹn ẹsẹ dogbe ẹyọ ya yi. Ebe ọkpa dọrọ, ọ wa ke bank dee. Imoto na wa gbe, igho ni ya rre ẹkpo. A wa rre evbare, baba. Wa ye mu ọmọ na viọ ayọn ya. Wa rre emwi, my brother. But ẹ tu ya esa mu imẹ rhia na nia sha. Iya ma wẹ ọmọ na guọ ti vbe ẹwẹ nia. Ẹ, wẹ wo yi. Dare, do go wẹ. Wẹ, ọ ma kpẹ ne wẹ, wẹ ma rẹn mẹ, mẹ agbọn na ye. Ẹ, wẹ, wẹ ke ta, wẹ, wẹ. Wẹ de over agbọn na. Tama. Ẹ. Ine vbe? 500 na pa. 500. A yin uwa gha mwa. 2,000 naira, ẹ ghi miẹn wọn, u manage ẹ. 2,000 naira kẹkan. Ọna ẹsẹ na, erha mama gba ta. Ekrin te ya yọ ma egbe wọn, ya gualọ ba. Ọna ẹsẹ mwẹ lọ here egbe. Ọni sẹ, ọkọ. Mi ò sábà. Ah, hin. Wa gualọ vbe sọ mwẹ. Izingbe do mi. Sir, e boyfriend mwẹ nọ mọ do miẹn. Ẹ o, wẹ mẹ gu ire sọ na ghi mẹ kue ne okpia la sọ na. Irẹn, mẹ wẹ ne ọ rhie igho gu mwẹ vbe store. Oh, wẹ. Vbene uwẹ mẹ gu ire sọ na ghi mẹ kue ne okpia la ma na. Oh, ma na gbe ko rhirhi ma gbe ko, u na mu okpia na mu la store mẹ. I nọ wẹ. Lare wẹ na nọ ma ma na. I gha dọlegbe bẹghe owẹ wẹ na vbe store na. Oja ne gua do, vbene I gie wẹ na. Gie gie, u mẹ bẹ iyeke wẹ. Sir, I tie ẹbọ nẹ. I wẹ na nọ ma na. Ọni sẹ ya mẹ wa zẹ pẹ. Sir, I tie ẹbọ nẹ. Ah, ẹ mọ kpakpa do a miẹn vbe store na, ne ọgọ mwẹ hia na vbe hin ọvbehe. Ọ mwẹ mwẹ a? Lare, unu gua kpia do a miẹn vbe store na ni gbọvo gbuẹ vbe agbọn. Unu gua! Mọ ku ugbẹ guan wẹ na mina kpoma kpoma. Ọsẹ dẹ ne ọ gu mwẹ ju bi khian wa oni. Ya gele khian ẹn, wa rẹn, wa zagha ghe ọ ye. Ọmọ ni san vbe ikoto. A khama wẹ ma ka wa apprentice. Zagha. Ẹ, wẹ i wa ye ma wẹ rhun 17 vbe ugbaguẹ. U worry. Emwi hia vbe ye na. Ọda ẹzẹdẹ ma hiehie. Ẹzẹdẹ ma. I vbe miẹn avbe rhọkpa vbe egbe o. Sokpan emwi ne aro mwẹ miẹn deba emwi ne ehọ mwẹ họẹn, ẹ i rre ba. Vbọ sunu? Ya ye ne ọ ma nọ. Brother, zẹ vbe ọdiọn ne u khin mẹ, I gha miẹn emwi ne ma vbe egbe ruẹ ne I ma na tama ruẹ, ẹ i te emwi mu mwẹ ba ẹre. Ọnii oghe, ẹ oghe. Sokpan ọmwa ne ẹzọ ẹre ma, a wẹ ne ọ gu ima, ya gu ima khuo. I kevbe emwi ne I khian ta, ya ru ne ọvbokhan rre emwa na, rhunmwuda nene ẹmwẹ na, ọ kan rẹn. Ẹ, ọtẹn mwẹ, de do a talẹ ẹmwẹ ma mwẹ wa gu mwẹ guan. Ọmwọta ni oni nọ rẹn, I si aro ruẹ. Ẹmwata. My dear. My dear, rre evba. Lare gha owa tie wẹ vbe dian. Bogia. Mẹ wẹ na tie wẹ rre. Okpia ne uwa vbe egbe rrie otọ ne odẹ vbe ọ khian ọre. Mẹ, okpia, vbe otọ, a ma yan wan ya wẹ sẹ. It's okay. U gha wa siọẹn. U na wa siọẹn, ne I wa call ẹre nian. Rhunmwuda, nene okpia na ta na, ọse kakaka ma wẹ wa khin, ma vbe ọgba ẹre, ma vbe ọgba da. Ẹgbọn na miẹn. Ah, Sọkẹ! Wẹ mwẹ ne ọ ta na? Tọba mwẹ. Sọkẹ! Tọba wẹ! Nene tọba mwẹ. Te imẹ ba wẹ. Ọ na kiri wẹ do lele imẹ. La ọtí lè ra ya rẹ mu ye rẹ. Ghẹ, a wa gu ẹvbo rria na gu ẹvbo rria vbe. Sọkẹ! Brother, ne I khama ne I ya miẹn iran hẹ. Ọfọ wa ma yan. Yọ wa rhie obọ ye otọ o, yọ ya dee. Ma vbe miẹn egbe kẹ yan, ma tama mwẹ. Ekhue a gie ye unu ẹn ne iyẹn wiẹ ghẹ ma wẹ ra? Ekhue gie nẹ na. Ose nọkhua Isọkẹn o. Yeah, to be honest with you, my brother, Isọkẹn happens to be one of my best and trusted nurse vbe hospital na. Okay. Iwe ni ma tama ẹzẹ wẹ old friends ni ma eva kugba khin. I feel for you, my brother. Ọ wa gbe mwẹ egbe. Ọ finish mwẹ, my man. Ọ wa finish mwẹ. Mo khian ye ẹmwẹ na nian, wa khin khian nian. Doctor Igbinọmwaya, you know we are all schoolmates. Yeah. Ọkpẹ ni ma ghi rẹn egbe. Mẹ ọ rhie ọvbokhan mwẹ guẹ as a wife. U na employ vbe hospital wẹ, ọ na winna. Emwi Emwi ọnii wu mẹ na, I ho ne u sack ẹre immediately. Mister Iyamu, lahọ ghẹ, ọ wẹ ẹmwẹ agbọn na, ọ wẹ rhọkpa ẹrọ ne ọ fo na. Ivbi orre na miẹn na, a ghi ye obọ dọlọ iran yi, ne iran mieke na gu uwẹ ọdọ. And besides, I think this family issue, ẹ ne ọ do extend to eke na winna, advice wẹ ne u bu family ọghẹ wa settle ẹ out. You understand? No, no, no. Doctor Igbinọmwaya, it means u ma wẹ ẹmwẹ mwẹ as a old schoolmate. Yeah, Mister Iyamu, it's okay, it's okay. It's okay, it's okay. I know how you feel. It's okay. Okhuo na gu mẹ vbe owa. No, you can't tell me this. Wẹ ọ si mẹ dẹ. It's okay, it's okay, it's okay. Deghẹ u gualọ yi, I'll do my best. Just give me some time. Hear me now. Ẹhẹn. Ebo wẹ te ẹmwẹ ne ọ la mẹ ọ. Hey. Egbe wa na ma. Ade okhian ma. Okhian ẹmwẹ okhian ne ma rua mwẹ, ghẹ ẹmwẹ ọvbokhan ya mwẹ rre. Ne u la o. Egba nọ khin wẹ. Rua mwẹ, wẹ ghẹ itọ na, wẹ ẹmwẹ ọvbokhan ya mwẹ rre rua mwẹ, wẹ ma rẹn. Uwẹ sẹ, ta na vbe erhunmwu na ghẹ rhie okhuo dan. Erriọ nọ. Kevbe wẹ na ghẹ lele ẹkhian okhian oya. Ọtẹn mwẹ, okhian oya, okhian rre na. Okhian oya, okhian rre na. Orua mwẹ, ọ ma sẹ ọghe vberriọ. Ne u la o. Orua mwẹ, a i miẹn eke ne egbe emwi nian na sunu. Sokpan emwi de vbe nian na rua mwẹ, ọmwa odẹ na la ẹre, a do miẹn nẹdẹ vbọ. Eya i do ye khuẹrhẹ orua mwẹ ne u la o. Ka tama, a gbe la ọyọ na. Isọkẹn, emwi ne ọ ru ni ziengbe ẹre, ọ bun gbe. Ọ gha vbiẹ oghan nọ, iminu ghughughughan nọ mina, ni wa ziengbe ẹre. Vbene irẹn na rẹn wẹẹ, te ikhuo hia kpọkua vbe ore. Ahọn ni orua mwẹ. Ta select, sẹ egbe imẹ, imẹ vbe select. Isọkẹn gha mwẹ ẹvbo orhiọn, wẹ ọvbokhan imẹ rẹn ye khin, te ọ ba ẹko. Orua mwẹ lahọ. Vbene I ka ta ẹdẹ sẹ orua mwẹ, a i miẹn eke ne egbe emwi nian na sunu. Lahọ, wẹ ye obọ si ẹgbẹ koko ne ọvbokhan gbe ẹwe nian, ne uwẹ si obọ la owa, ọvbokhan ye nọ. Ah! Ẹmwẹ wẹ guan vbe unu na. Ẹmwẹ wẹ guan na. Ohan ma mu rhirhi ma gbe kọ, wẹ na mu ẹre ye unu tama imẹ ẹmwẹ na. U keghi ọmwa ni ru ẹmwẹ vbe uwẹ gbe iran ni. Wẹ sẹ ọgban mwẹ. A deghẹ ẹre rriọ, ọ mwẹ ẹmwẹ ne iran tama wẹ. A deghẹ Isọkẹn na rẹn ẹvbo orhiọn, ghẹ wẹ iran do gbe ne ẹgbẹ mwẹ re. Ẹgbẹ mwẹ rhie ẹvbo ya vberriọ. Mẹ gha sẹtin do degbe, I gbe ne ẹgbẹ mwẹ iran ye ẹko ivun iran. Ahọn ni orua mwẹ, obọ ma gbe uwẹ. Te imẹ ghi khẹ Isọkẹn ke ẹdẹrriọ gha dee, ne ọ do ye obọ ẹre viọ emwi ẹn rinmwẹ owa rre. Ẹ ghi re ọvbokhan mwẹ. Orua mwẹ. Erriọ ta ẹre. Ao, lahọ, orua mwẹ, lahọ. Ye obọ ẹvbo ekhọe a. Orua mwẹ. Ẹmwẹ uwẹ ye rri orhiọn. Ẹre na gi mẹ a do rua mwẹ lahọ. Ne I do rinmwian ne u ye obọ gu ekhọe a, lahọ wo. Ẹ o lare, I de nọ vbe ọta kpa. A deghẹ uwẹ gbe emwi vbene iran sunu da. Wẹ gha wẹ ne ọvbokhan ya gbe ẹwe ne ẹgbẹ ruẹ re. Ah, awa o. Ah! De emwi ne ọ sẹ egbe vberriọ rre? Ah, orua mwẹ, wẹ vbe tọ na gbe, vbe nọ ta na gbe. Gu mwẹ guẹ guan. Ọmwa ne ọ rẹn emwi ne a ru ẹre, ọ na wẹ ne irẹn ru ọmwa ẹre. Ne ọ gha miẹn vbe egbe, ọ khọsẹ. Lahọ, I ma ho ne ẹmwẹ na do si ẹzọ ne ima. Lahọ vbene I ghe wẹ na. Ghe eke ne u la rre ne u la rrie owa. Kpaegbe ne u gha rrie owa. Kpaegbe, kpaegbe. So gha rrie owa. Inu ne u kpaegbe. Ghe eke ne u la rre. La, khian. I ma ho ne ọ si ẹzọ ne ima yeye. Mẹ fẹko ruẹ mẹ ma guia. Akhian. Orua mwẹ. Imi ni do rinmwian, imi dan ya ẹwa. Ọ ni a gu orua dan. A ni ọmwa dan. Ni iwẹ ne u jọ gba wẹ, wa na wa rhie mwẹ ugbẹkhu. Ai, wo la fo ye. Wa wa rhie mwẹ ugbẹkhu. Doctor, u tie mwẹ? Nurse Isọkẹn. Sir? For over 10 years now, I have been practicing as a professional doctor. And for over 10 years now. Ẹ ya bọ hospital na, ọ ma yo ya mẹ dẹ. Doctor, vbọ sunu yi? Ọ khẹke nuẹn, a wa do gu mwẹ guan. Zẹ uyinmwẹ dan. Uyinmwẹ Atosi ne u yin da ẹre. Mẹ? Doctor, la wowo, oge nọ, ọdafẹn mwẹ ba mwẹ la wowo, doctor, la wowo. Ọdafẹn mwẹ ba wẹ? La wowo, doctor, la wowo ba, la wowo. La wowo, doctor. I ma gualọ bad record. Ọmwa khian te gele ọrho, ọ do ye obọ ẹse nọ. I vbe check nẹ wẹ vbe month na, 20 days u rhie emu na. This is salary for one month. Go and never come back. Bye. Doctor, la wowo, doctor, la wowo, doctor, la wowo. Will you leave my office? Doctor, la wowo. Ma ọnọ gu wa la wọdọ. Wa ọnẹ wa do a rhie bad record ne those professional nurse. Ọ wọdọ wa, enu wa ku wa gbe ye. Ekhue ma mu Isọkẹn vbe unu ẹre ne iyẹn ovbi ẹre ma mwẹ. What about you? A wa ta fi ye ku yẹn vbe owa. What was me? Ihi. A wa ma miẹn emwi okpia vbe hotel room. Iran na ya tama ta fi. Dianẹ o. Ma ni nọ yi moto mu erha ni nian. Avbe a ma miẹn eso okpia ni zọ hin egbe. Isọkẹn o. A ma wẹ iran vbe ọma ne iran gba ye. Otọ ma ghi tuẹ nẹ nian. Ọ tuẹ kua. Ekhue na khin. Vbene I gu Isọkẹn guan sẹ, ọ na lele okpia ni a rrie hotel. Okhuo ne ọ wẹ irẹn rre owa ọdọ. Ohan ma mu ayọn rhirhi ma gbe kuọ ẹre. A wẹ ne ọ khian mwẹ do sun irẹn ya rinmwian ọdafẹn. U ma ghi lele a khian. Mẹ khian khian ya vberriọ ni. A deghẹ ọre mwẹ nọ, iran gbe ekpe hin ọmọ rre khuẹ fua. Unu wa tell me already. Ekhu ọ ghi ye, ọ ye vbene nọ ta. Anyway, I khama rẹn wẹ ne irẹn ọkpa wẹ ne irẹn ọkpa ya rinmwian ọdafẹn ọnrẹn. A deghẹ ọ gha sẹ evba ni ne ọ khama ọdafẹn ọnrẹn wẹ irẹn gha gbe ẹwe ne ẹgbẹe deghẹ ọ ghi nọ. Ẹguọ wa hua. It's okay. Ọ wa wẹ ọdafẹn na, wa i khian ẹre na. Vbe wọ nẹ, te sẹ ọghe irẹn ku ne iran die owa. Emu ne sunu wa khin na. U ma gualọ emwa kpataki viọ ba egbe ne uwa ya rinmwian. Wa ghe ọ kue. Okpia dan nọ. Ọmwa ne ọ sẹtin bu doctor mwẹ ya khama ẹn ne ọ stop mwẹ vbe iwinna. Mẹ ghi mwẹ iwinna nian. Ẹ ọta. Ẹmwẹ na gbera, be careful ẹghe. Uwẹ ghi rinmwian sẹ na, ọ na wẹ irẹn kue na. De ne I ma ru vbe yi, ugbẹn vbe ọ wẹ irẹn kue, ya ma ya gbe egbe mwẹ wa. Wa ta nẹ, u khian te ya gbe egbe wa. Ẹbe izegbe a mwẹ, emwi ne a ma miẹn, a ma he khian sẹ evbare kan. Mose o, sokpan ọkpa nọ, wa wẹ ne u rherhe ya miẹn egbe mwẹ. Mẹ, Mose, ne I ya miẹn egbe ruẹ, ọ vbe dẹrọ khin. U ya mu igho ye ọmọ uhunmwu na. Portion ni rre. Kẹ guẹ khama ruẹ, I ya yi iku na sẹ vberriọ. I ya yi iku na wa sẹ vberriọ na zẹẹ. Okpia vbe ọ khian ya gualọ, ọ khian miẹn egbe ruẹ, ọ khian mu igho ye uhunmwu. Portion egbe na rre. Mose. Iku eva nọ, wẹ ne a rrie evbare ra? Wẹ ne a rrie evbare. Ma blame wẹ. Rhunmwuda I yi imoto ya mu ẹre. Avbe ka ro na, uwẹ ne u ya ta ro imoto. Wẹ khama, I ma blame wẹ. Kẹ na kpa, wa dọlegbe miẹn owa wẹ na, u te kita wẹ ne ọ fian wẹ. Mose. Sọkẹn. Wa bẹghe wa. Ẹ ne ọ miẹn mwẹ sẹ owa na. Fian.